Hvernig virka vextir? Hvað vilt þú fá borgað fyrir að lána öðrum peningana þína? Þannig má hugsa vexti. Öll ávöxtun peninga, til dæmis þegar við leggjum peningin á sparnaðarreikning, gengur út á að við látum einhverja aðra hafa þá. Við getum ekki notað á meðan og hugsanlega getur eitthvað komið upp sem veldur því að við fáum ekki alla fjárhæðina tilbaka þegar henni skilað. Það því eðlilegt að við viljum fá eitthvað borga fyrir þetta. Sömuleiðis borgum við vexti þegar við tökum lán og þá erum við í raun að leigja peninga af öðrum og þurfum bæði að skila þeim tilbaka og borga leigu. Vextir eru misháir eftir árum og mjög misjafnir á milli landa. Hér á landi hefur vaxtastig löngum verið umtalsvert hærra en í löndunum í kringum okkur og því hærri leiga greitt fyrir peningana, hvort sem við erum að spara eða taka lán. Vaxtaprósentan sjálf segir hins vegar ekki endilega til það hvað ég raunverulega hagnast vegna þeirra vaxta sem ég fæ því verðbólgan getur haft áhrif. Tökum dæmi. Segjum sem svo að ég leggji pening inn á sparnaðarreikning þar sem ég fæ 3% vexti og verðbólga í landinu 3%. Það þýðir að ég græði raun ekki neitt. Þá tölum við að nafnvextir séu 3% en raunvextir 0%. Það borga sig því alltaf að taka vöxtum með þeim fyrirvara að verðbólgan eigið einhverju leiti eftir að geta þá upp. Það getur hins vegar verið mjög erfitt að spá fyrir hversu mikið.